O te whasisilatu ua toi amatilia nei tau mangale whana wau whaitu la whono. Hamalolo on sai tatu mauta ne fiafi. Ua sa ialo foli tau tenga pa ia Palemene. Ua whapopoi malosi whamai ael tatu ngā ruenga nei pō. Whatati ese tatu ngā ruenga mone malolonga. Ua mai a saunuanga a suis whono mo ngā ngai whamaunga numero tasi. A ole isa no sui malu ia na ona o toi whamana tuatu. Rawa nisi o saunuanga lo tu earphone talai teimi whatapulaina o a o tō saunuanga. O ingo tūla whantu mautasi i walua na o tai tors furu minute teimi whatulangaina o saunuanga i tūla whanu tau whaofi o tala whatau tupe. E pe fwuen sosoni atu no fua newa e aso. Ia tau whai e whatulanga a o tō saunuanga e fua. I le teimi whatapulaina o whatonu mai tūla whantu mau. Ia mantua foi. O whaawila vea so saunuanga e au fia umalawa i tonu o tors furu minute. Te saunuanga newa e aso na afu le lei. Le a tors furu minute. E foi saunuanga sa ftutu na e tulawa no fua. 9 minute whaapopo. Ono le manatu lava i mana onga o tatu i tūmalo. Berea a lolofa suis fono e saunua. Ta tia pēr me taitasi le tau noina saunuanga whalau i tēru tala tupe. Ta saunua i me taitasi le i loilonga au i ili. Le mauaia wanoa ta i lua. E ta isfuru 5 minute. Ia, ono tua inga o saunua i eini sui. Ai o loo ftutu na e tulawa no foa. Ia, me lea ia o lea lavanone mo se sus fono fi saunoa. Ia, leo mai tau atu rau wa. Fo mai sa whatana mo lua. Lau fionga lau mtia manu, rinko pesao. Ia, stasi fo o suil komiti. Lau fionga sui manu. Mōri le nganga whaafitai lau fionga. Fong whetalai mo le avanoa. Neisu usu ngā whonu. Ia e mua ona mamori le nganga le whaafitai lau fionga. Fong whetalai. Ia malu o le official whonu. Tal tonu o lewa sau ialo fo i se whaasiri ngā malosi le nea fiafi. Ia wane whaawawina o le tātou Fonotaga. Pe ona iai le nei tu la o le pō. Ia au se awa no fo i e mua ona au whaatu lau. Ia mau fa whaatalo whaatu i lau fionga le whonga na whono. Lau fionga le whong whatalai. Se awa no fo i e whaatalo whaatu ai lau fionga le sui Palemene. Malu ka peneta e li imta maita minista le vsenga o sui minista ia e whape fo i le nai tu o le vai le fio lau fionga le sui teita ia ma sui ma malu uma o le Palemene o se amano le lei fo i e ofo whaatalo whaatu ai le fionga i le au ma malu o le malo ia whapea lau masiofo. E sui o whono soi tau fia, ia malo whaletua. Whatalo whafo i iulo mta ngā luenga, ale malo, ia whapea, ia waenga tu mooti. Whatalo whafo i le whailau tusu le whono, ia malo soa tau. E le whangaloina fōi au na tatofi a le tua, o lo whaano no manu. I lea la whanga, ma lea la whanga. So se whata whaitau langa o lo o whapena o na tau swina li puwai o leola. Sa wano fōi e ofo whaatalo whatuai pule ngā li imi whai pule. O sa oao matamaitai, se i o lawa i a tātou whanawiti. No fota po ai fo i Samoa
ia tunu e mamao. Taltonunga ia o le pa ia lava lea a watama mainga, a inga matama, usonga tumua mapule, i tu au malatau a inga i tai ma le wao fonti. E le whangaro ina fōi, no tātou uso i sa. Pa ia lava lea wā sua ma le vai whanua, fō mai tūlangi, sa olem sa lau mua, ma le lau niu sa lua. E tu au malosi, ma le na taua, ma le la au na amtas. To to'ol fale ula, ia ma upu il manu tele. Pa talo fatu fōi, si o i tu malon sa fatalua, ia o sa fata i sifo. Mai lava inu so tia al manu, se ia pa ia ni walama. Pa ia lava lea walo sa tun fono, ai whapea le whaurulunga. Talenga i le taulau niu ma le tangata. Pa ia le ala taua, ia whapea le nofo atula ia sa fata. Ta poi mai, ia ai se i whaiso tātou sao, ia wale talo le tupe. Lua olu alua, lua olu tolu, ia ma le tala whapopo le tupe. Lua olu tasi, lua olu lua. E amata se whamatalanga i le tūlanga fo i o le komiti o tupe, ia moli lava le nganga whaafitai i lau whionga le te whonu, ia mal sui te whonu, ia maise le mamalu o le tātou komiti, e le whaingo fie le ngā luenga sa tātou whenga iai le ngā luava vai asa, ia ona tau whaingo le ngā luenga wa. Au mai ai le whaatua tuanga o le Palemene, ia tātou te ngā lulu ai, moli atu le nganga whaafitai. Ia ai mua ona mamoli le nganga whaafitai i la wasionga i le tamaitai minista o tupe. Ia ai maise o lau mta ngā luenga, ko le sili ma lau whai ngā luenga o e sa ngā pātia i le whaatinuina o le tātou tala le tupe. E iai le taltonunga i le whaingo fie, ai o lau tau nau ina ia whaapena o na ta oto i le angatonu le tala o le tupe le nei tausanga. Ia o lea wā e ai manu whaatamsa o le inga. Ia a wā le whaatinuina o le taupito la au. Moli fo i le nganga whaafitai i le vaenga o le audit, ia whape fo i le pisasi sa tātou ngā lulu e whaatasi i komiti, ia a wā lava le tāpena ina o le nei whaamoe moe. Moli fo i le nganga whaafitai, i ulo o mta ngā luenga, ia ai maise fo i o polisili o vaenga tuma oti le malo o e sa auto wa atu, ia a wale wha moe moe le tala o le tātou tupe. Ia e vai a male alofa, wai e le taltonunga e le a wau, ia le wha moe moe fo i o le tātou tala o le tupe. Ia ai langona lava le fia i le uwa ai atu le tau sangi mai, ia matou whaamalo si au. Ia a wale tātou tala o le tupe, lua olu o lua, ia lua olu tolu. Ma lore ngā lulue. Ia le a amata ia se tala i le tūlanga fo i o so mātou langona, ia e tusa ai ma tātou tala o le tupe. Ia le awa mata mai le vaenga o le tanga luenga o whalma, e ui leo i nei le minista o whalma. Ia ai e le taltonunga e taulawa no i aise tala fo i ale. Nei tu malo e moli ele nganga whaafitai. Tūlanga fo i sa iai le whenga iai o le tātou o tunu ma le whaama. Ia e ai lava ma le alofa. Tūlanga fo i sa whaatino ai ngā luenga. O tau o le sa pito i luma. Ia awale whaafeilo inga fo i o le whaama. I ona tūlanga mai lava ina ua a whaina si o tātou o tunu. Ia e ai lava ma le alofa. Moli atu le nganga whaafitai. Le nei tū malo i ngā luenga whai. Ia awale tautua ino si o tātou o tunu. Ia moli atu fōi. Whamalulunga i lau whionga le minsta whalma.
Ia o lea fo i se saunoanga sa whatatasi. Ia ua le tautamali i lau whaafonga i le tae au wasola. Ia i ea le tautanunga o sa whatatasi ma le lua o le ainga. Whaamalu lua tuai. Ia a whai fo i ua le talia ina. Ia tūlanga fo i pe ona talo mai ai se uso. Ia o lo iai sa whatalua e whaamei i atu iai le whalma. Tā ngā luenga o leo leo, ia mā lō lau o whionga le minsta, tu sai fo i mal ngā luenga o whionga ai fo i mā lō le mā lō, le ao mai pō, ia i li wawao fo i o le lau o whionga le whawhitalai. Ia, i se mea o whia whaasao, po se mea o whia whaamamlama. Ia, whawhitaitelea me whia whaamamlama lau o whionga. E le whaalaveina le saunoanga lo uso a Safatalua. E o le tūlanga o le whalemai ma tūlanga whapea. Te tonu hui o le manino alforsanga na tō i le whionga ni minsta. E le o iei fo ise mea o tupu le maa vāma ni minsta. Pe hui o na saunoa hui sisi te māma tūho le tātou Palemene nei atia. E le whaita i al tātou ngā ruanga nei. E le ise mea o tupu le maa vāma ni minsta. O mta upu ale na fia wha maramlam. Ai le o iei se mea o tupu. Pe o le tā vale ma whalmai. Ai le o stūlanga whapena. Ma le ngang whalor. Ia, le lei, ua tuala no e rau whionga o no le ua. Tau whai mai whai ro usua sui whai pule ia o no le manatu le tae o sola. Ia ui lea. Ia, le hui whawhongwhonga mai ma le toa le whionga le minsta. E ui na le o no whai alono fua. Ia, tūlanga lava nao. Le anga i lumo tātou ngā ruenga. Ia, whawasau nonga lau whionga le. No, Sui mar. lau o whionga fo i le. Ia le i o sa whatatasi ama le lua, ia o le ainga. I se me a whai nei le tū, ai whawhatai mo le whaamnatu. Tā ngā luenga o leo leo, ia, pe iau na mori atu le nganga whawhatai o ngā luenga whaatino. Tu sai fo i ma le COVID suma le iwa i ona wawao, ia e ui ai le timunga o le la, ia e sawa aia ma le alofa fo i tūlanga o sa whaatino e ngā luenga. E leo toi o mala e i whaalawe sa te tupu mai le nā, nei masina, sa iai ia mū sa te tupu mai si o mātou i tū malo. Ia o le tatalo fo i leo le sa tu ina atu i lau o whionga fo i le amatanga o le nei tausanga. Ia, se isi le sila pe le whai o na whaatu se fui mū, o fisa fui mū i sa whata. Ia, e au nai i whale ali masi ia e whapea fo i le whanga. Tūlanga o mū pe atu tupu mai, ia e taunu atu ta wale, ia ua whaatama ia umali tele o maota. Lau o whionga i le minsta o leo leo ma whalpupui. O nisi vaenga i le mātou tilo. O tūlanga i meo mōli, fo i lea e whao ngā o pick and lights. O lo whao ngā e mitanga luenga. O le tilo malwawa ai. Ia ua tele lava fo ina whao ngā e nisi au nanga mōli lan wana. Ia o lo taltonunga ma lo wiloa wana o leo la tau te whao ngā ina. Ia mōli lan wana o lo wha e mo i lunga ta wala. Peita iane, ia ua tele lava nisi au nanga o whao ngā iai. Ia mōli lan wana tai pe o ambulance. O ambulance ia o le mūmua. O leo lan wana mūmu. O construction, ia o le lan mōli. Ia o la ula wawa ai, ia pe ua whao ngā wha solo atoa, ia mōli. Ai malu lava le mōli la tau, il whao ngā ina lea, tanga luenga ua tofa, ia i lanu o mōli. Ina ia malam o tātou tangata, ia pe atu tupu mai ni whaalawe. Ia malanu fo i le tau ona whao ngā ina i le taimi. O le tūlanga fo i le line of duty leo.
ia ele pōma la e tūlanga sa i whaalawe lawe tauta vale. Ia nā awhi ai leo savili to a tolu. I sa ili linga mana masa ubawa ai. Ele ingi in siwa o nai nita ngata. Le sa maali liu i whaalawe lea. E lawal talto nungai e ta tau o na sila la o whionga al minsta i tūlanga fo i o le. Ini in siwa. Ia po tūlanga la fo i le upu le ta o le line of duty. E mo i o i lātou o tangata o savili. Ia o lātou whaatinu ina ngā luenga i tau i mta ngā luenga. A whai ua leengi insurance. Ia se isi le sila la o whionga pe le ono tongi tangata nei mo le tau sanga se lua. Ia wai tofu lawa i lātou mo lātou taito lua mwhana. So ulea tal tonunga, sila ili fo la o whionga. Ia e mai se lava ia leo lo a fia li taimi o whaatino i ngā luenga. Ni o lātou insua. Ia wai lo uiloa e alu ale leo e whailo na insua. A o se sila mamao la o whionga. Ia e leangi na tu atu iau au tafa. Ia e whaapena o na sila iei la o whionga. O le maenga le iei lo tātou tanga vai. O te leo o malama po whetonu e ai le tātou tanga waile le fua Samoa sila whionga i tu sai fo i ma le tātou fua le teimine. Iau whaatau solo i whalolo sainga. Ia a o le fua e whaame melo i ailo tātou atunu. Ai po i aise tu la fono e vau ia ai le so ona whaatau o le tātou tanga vai. E te tau fo i ona iaini lai sene. Ia e whapena ona whaatau ai lo tātou tanga vai. Angua o le mene, ia uo o ai wil paelo, o wila vili vai. Ia ua tauta waile tanga vai o si tātou tunu. Ai lau titilo ma lau wawa ai. Ia i te tau ana whaatu la whanoina. Tūlanga o le tātou tanga vai. Ina ia mawhai malo ia le tātou fua. Ia, o nisi nā vaenga o loo maita wina. Ia, i tūlanga o loo iai le tātou tanga vai. Tātou te whaaloalo iai. Ona o mai lea i le tūlanga o le vaenga o onga la o whionga i le minsta. Ia peia o na tala no atu fo i le taimi o sola. Aina o na wha manatu atu. Ia ono iai lava le sioto whaia onga. I sio mātou i tū malo. Ia se i sila i fo la o whionga. E na o le tolu le si a onga o lo iai whaia onga. Tolu whaia onga. Ia ai ova ma le fitu spulu tamiki a onga. Ia e whaapena fo ina isi a onga primary school. Ia sila i fo la o whionga i tālsanga. Ia nāno whaatati atu. Ale lua tolu vai aso talu ai. Sa wai atu ai lea onga lea le loto tau mwhai. Ia ua walisi a onga ua solo te e whai a onga ua le ini pei. Ia o le tala noa lava ia na tu atu i lau o whionga. Se e sila ifu. I tūlanga o le ao iai. Ia onga tu maoti nei. Ia po whetonu e a ngai iai. Ia se whesosoani fo i le malo. Tūlanga o tongino whaia onga. Ia ua a vele lea Iuni whaia onga a min le latou tutongi. Ia ua whai nai whanau. Ia o lo whapena o na mana o mia lea o tawina. Ia ona ua o mai lea i le tā ngā ruenga o ngā ruenga tele le malo. Lau o whionga i le minsta. Ia e malama lo sui i le whaamalama maina o tātou farming road, ia ma access road. Ia o le au le tala noa atu i farming road, ia o tala noa atu i le access road. Ia ono tūlanga o lo iai, ia a wala fo i ma me o lo no fo ia e tangata o se o i tūmalo, ia e whaapenano tu atu i o tafa le tāsanga, o le no leo vai e,
i le awala ia nga i le whalaonga lau whiong. Ia matua whaaleanga ina lau. E alo vao solo to mai ia ona o le palapala, ia ma le pefo o le awala. Sile i fo lau whionga ia mai to te le fo nisi o le nu o lo ona nofo ai le awala lau whiong. Ia whapena fo ia le whioanga o ta fitoala ua tele na mei i uta le nu. O le awala lawa leo lo whaangaina fo i mtanga luenga o le vai, ia ono lo iai pamu vai, iuta, ia e ala atu i lau o whionga le talusanga, ia i tu sai fo i ma e awala o ta fitoala, pa pena ia nusotia ma mule mai, ia ma fausanga ma fusi. O moli le nganga whaafutai lau o whionga le minsta, tina mta maita, tu sai ma le polo keti leo le miliona e tasi. Le o wha mua mai le lo se lau. Ma lo, whaftai le tofa. E le telefo ini mana ongo le nei tu ma lo o leo wa. Tau le maina le se len. Ia wa le whaatino ino nisi polo keti. Mo le toi le nganga whaftai. Tu sai ma le sosoan. Ia e mai so le whaato whala inga. Ia e ala i le. Au mai o ia le se leni ia e atina e aile le atunu ia ua tu sa leila va fo i malesini au tu i o le tatou PDS ia po le ta iala ua o mai e whapena ona savalia e tatou ia awale atina engo si o tatou atunu ia sa pia whaiesi tala i tatou maenga o le loia sili i tūlanga o kako pathologist. Ia ale whaatalundanga o le tala le tupe. Ia o le sa maua ai. Ia o le ua talia. Ia ma ua maua fo le tātou paanga. Ia e whaafai fia ai o na malanga mai. Ia fo mai ia pathologist. Ia e whaatino ina ta o tonga o la tau maali liu. Mo le toile nganga whaaftai lau whionga le loi siri. Ia ua whaisi lewa ma tātou toa i tūlanga lea, i o le mawhai o na malanga mai o fo ma. Ia e tusai fo i ma e whaatino ino lea a uananga, ai whaafitai o leo maua tātou paanga i fiti. Ia, vi ia le li o ma faufango o tu inatu. Ia e tusai fo i ma lea toa sa iailu tātou o tunu, i ni mana onga te tau o na whaatino. Ia, ia le tale tonunga o le a fo i le leo, o le tumalo sa fata. Ai no whaamanatu i lau whionga i le minista o Sauta Inga, lau whionga le minista ia o lea ua, ia whaalongo o lea ua, a ngai mai i polu, ia tūlanga fo i le whaatanu wina o interneti fo i e free e tu i lungo whale aonga, ia o le talo lava mātou talitali mai lau whionga. Ia, te i whao o tuia i se o mātou tūmalo ia whaatino ino ia vaenga ia awa ia a o onga whanau. Ia o le nganga whaafitai le nei fiafi, ia ona o le awano watu ina mai. Tu sai fo i o le tātou tala le tope. Ia a o se langona, ia masa mafau whaunga. Ia e lango ina le nei tūmalo le tātou tala le tope. Ia manuia tele lau whionga i le whonga whetalai. Ia e maiso sui malu umo le tātou Fonotaga le fiafi. E fua. Ua whamalo sa noa i lau whionga fo i le sui mamalu mai sa whata numero 2. Ia lau whionga le minsta lango, lau whionga lau mtia manu. Ia o e fo i stasio sui o tātou komiti o tupe. Ia malo sa noa. Tai fo i mori whasoa. Ia me se fo tūlanga uma wale. Anga i lumo le tātou tunu tūlanga o te mau ainga. Ia me se fo nai mana onga su tu malo. Me lea malo sa noa. Whaftai fo i le langolongo mai no fo i tātou teimi whaatapula aina. Ia o le lava ua tāla whia ngai le lei. Malo whaftai. Ia o le avanoa ne stasio. Su manu mota. O ia le o mai tau atu leo tu lai mai a. Stasi fo sui tamai tae. Ia o
I tō tonu fo i ala tau sifo. Ia, o stasi fo i sui o tātou komiti. Ia, lau whionga tūma manu. Ia, lau whionga i le whonga whetalai o le maota. Ia, whapea sui mamalu o le Palemene. O Samoa wa whaatasi mai. Ia, whapea fo i Samoa o lo whaafonga tapua i mai. Ia, whaafitai lea tua soifua mo le Palemene o Samoa. Whapea nei tu awa noa whaauro te tūla ia tuai ma le awa. Se i tau mawhaia se saunoanga le sui o tinamata mai tai. Mai le tu malo ala tau e sifo. Mo le paia ingalona sifuru mal fitu le nei o le Palemene o le malo tutu o tasi o Samoa. Ona o tu li lia lea. Awa o le papa e ngata le mauta Samoa. E le aia se whaafiata mai po se whaafia maa losi. E mawhai o na ngafa le tau tolo pa a o le uru whanua. O na la e lea ma tau whaangape. Awa o le papa e matua e ngata le mauta o Samoa. Ai mese le uru whale mai o sui o tina mata mai tai. I le nei mauta. O le mauta o le whilinga Samoa. Ai mese o le whaafonga tapua i mai a Samoa o e ana le whilinga. Ua tātou tiu whaamata la o ai nei upu whai o le malo. I le nei mauta ma le nei Palemene. E mafua i ona whaapepei sa mātou tala. A wale a fio la o fionga i le fonga le mauta o Samoa. La o fionga le fonga whetalai. Ia o lo tai matali i le Palemene. Fio la o fionga le sui Palemia. Ia, whapea fionga i minsta o Kapeneta, ma fionga i minsta lango. Lea fo ia la latua fionga i sui usfono mamalu, o sui o komiti wha Palemene. Wa lafo mai e le whaatua suanga e angaia le malo. E ala i le whaatino ina o matawhai o ia al Palemene. I le mata i tu ina o whaatinonga o le pūlenga ngā malo. Ua tātou whaatasi fo i ma whaaululunga, ma tā ngā luenga whaalapatonga al malo, ia o le malo si o le pūlenga malo, whapea sui o lau whasalau, ma au nanga no futua vai al Palemene. Ia o saa ia ma mamalu o le atoa, i le mauta al Palemene. Ona sengia leo au le ila masina, a wā le whaafonga tapua i mai o Samoa. Mai tua o tapui o le taua tata o le ngangai. Se ia pā ia le taua fiafi o le ngangai fo. Mai ona paenga mawalulunga. Se ia pā ia le tangutungutu o le mau filifili. Ai ale e fatalele o le vaatele o Samoa le fionga le au mamalu. O le malo ma le masiofo. Whapea le e papa a o le sui o le fono a sui tofia ma le masiofo. Al tapua inga fo ia le fionga le whaamsinonga sili, ma le tu au whiwhata wangai o le whaamsinonga. Ai me se lava whaiva tatalo le au whaingaluenga tutofia le atua. O lo pola pui pui e le pule ngali in whai pule ia fio anga malala whanga. O le pa ia lava lea awa ainga mala tautama, pule matumua i tu au mala taua, ainga le taima le va afonti. Ai le ngalo le loto tapua inga tutuila mamanua o le uso ma le ainga. A wasua ma le vai whanua fōma i tūlangi tū au ma la taua. Sa ole masale au mua ma le lau niu sa elua. Whapea whatu i o le motu. To o le whale ula ma upo i le manua tele. O le maua lunga leo Samoa e le ngafa tau li maina e le vai. O na yeilo le taofi. Ta oto ia le la au mauna lau. Ona whaileo lau whawhitai. Whawhitai lea tua ilana mala au, mal whaonga ina o lo utangata whatau waa. Lea wo e u, wo o se e ai nei, ile no fōa tinamata mai tai, mai le tu malo ala tau e sifo, ma o toi wawa ai atu i lau a fionga, ile fonga whetalai, ma le maua lunga nei Palemene. Ma a waile maota o lo o whai ai tonu whai o Samoa. Ai sa lilo i manatu. E toi whai taua ne hai.
O lea le loto ina ia tauanga ina le ola ma le malosi ia mo si o itu malo ai me se tina ma tamaitai ma Samoa ai sili ele vi inga o le atua. Ia lo itu malo pele o alata ue sifo a wale pa i o si o maso nu o whale lima le a fio tapa au mano fuanga o whale pea ala alsa ila ufitalenga fola sa o le fonga o papa ala alsa i o lua tama whai ngā ma le mamalu le alata ua. Le whafonga anga si o maso nu o tufta foe a fio ngisa ma le uso lii ala alsa ila ufitalenga moe mausu le lautina lau le lii ma le mamalu le alata ua. E pa ia o si o nuu ne ia foi pele lo loto. Le fio le tama na whaasau o le alata ua. O le tapa au tasi. La o fio ngā tonu mai pea o le alata ua. A fio a inga sa moele oi. O le a inga na whaita tau. O le a inga na au i au. O le a inga na au i papa. Susula sunga la e whaonga la o fio ngā li malmanu. Mal to fao swafa. Ala sai la ua sama ingoa ta titi mana ia matua e o fai. Ala sai le mamalu ya te oe fale aunga mal no pule ma upu ya te oe le ala taua. O lea ua pale ngā lutu u se ngā papale tupu. Ai sina urua u ma ina ua tau le au ta pale mal fatini ngā auto. Wa e malo lau tapua inga le leoa. Sa fau malo le alo faiva o la auto au auna. Au whianga iai mga senga sea malo. E whapita o ngā whase whamatalanga le mamalo tina mata maitai o Samoa. Le pa iai tina mata maitai o Samoa. Ia o tau sungai au ngā whapai o tala leki. Sungai faltua matausi o saoao mata maitai au ngā whaapae ma waluma. Ai meise nei o utou walo ma whanau. O taitai o Samoa lumana. O e ona le no foa. Lea wa use e iai niki. Whafteitele mo la utou lango ma la utou tapua inga. O upua le atunuu. O le aso ma le filinga, o le aso foi ma le mata ina atila. A le soifuanga ua maea, o na tuu mata amanga e le atua soifua. O au nei, o oe tae au. O si o manao, awane ingalo, ita e lau tatalo. Awa e mana lau tapua inga, e maua le malosi o le au auna. Awa le whaingo fie tofi ma tiute o le malauina. Papena fo isi ya utitalo whaitu mau, ia wane ililiu ese fonga lo tato watua, mai lo oto pa ia mamamalu. Ma ia pale pelo na suafa le vi inga, ilo oto soifua, whao ngā ina. Laua fionga whongwhetalai, se i whai lawa sina o whaftai na i o a inga. Ele ngatai tonu o tu malo, ia ai whapea fo i salalau, i Samoa ne matunu i whafu. Whaftai loto a inga, whaftai le whaiuso, whaftai whaitu fine. E langona i le loto le mawhana whanawa o tau talo. Whamanuia tele le atua ia te o tau uma. Laua fionga le whongwhetalai, e fia whaila u whaftai muli lo matou a inga le a fionga ia le ota, ta titi mana ia ke nape tu au, ma le whanau. Awa e tati lava le au wala e whaingo fie ei, ma mawhai o na sau whanga se tina, i whalanga mai ane e le atunu. O le finangalo ma lio le tamao le ainga. Awa le vaasi i vale lava se sa e folau i fafo, ai le ita oto i langa tonu le loto i fale. Langona i lava le whaatau waa, ia, ma lo whaanga ma le loto whaafetai le to olua ma le whanau, mai atu le nei maota, ma Samoa whaafonga tapua i mai. Laua whionga le whongwhetalai, ma le nei maota. A o le whea se manatu, i le tala whaatau o le tupe.
Toi fia whaia lau tala lea. I lau vaenga lau tele so i fuanga wai ai nei. O Samoa, o le atu nuu wha amanu eina. Tele teimi e ngalo ai ai tātou, o Samoa le atu nuu wha amanu eina. Ona e tupu pea le manao. Ma le so i fua wha atusa. Ai atato wa ai televise i wha lave tupu isi atu nuu le lalulangi. O le moli mauola le na. O Samoa le atu nuu wha amanu eina. O nisi o nei atu nuu e matua malo losi sa mau ainga. Ma le puipuinga malu wha fita. Ai wa so i fua le wheme mea i. Ma le atu vale. O na o whainga wha terrorisi ma vai a inga i whainga malo. O le mea mautinoa. O le mala si anga o nei atu nuu malo losi. Te lea i fu le awha noa i toi ati na e ai pe recover. Mai ni puapua ngā tau o sofa inga. Ona e malo losi sa mau a inga. A wha tusa lai si o tatou atu nuu. E maa ale lon sa mau a inga. E matua whainga tā o na toe tau ati nae. Pe a whai e tutupu mai puapua ngā wha penei. E pe ona tatou mai tau ina ia wha. O wha mai pe ona i nei le COVID-19. I le toe tau whetu una inga o mea e ave e le wha mua le malo. Ina ia awane i nofo au nanga tā ua maasani. Ai toi tau mawhai mea na wha le angaina. O i tonu lea mafu ai lau tala. O Samoa le atu nuu wha manu ina. Pe atato wa ai televise i le soifua sa waina ma le matela ina. O na tatou moli mawina leo wa venga o le alofa tu noa o lo tatou atua ia Samoa. Peitai. O nei fo i vaenga i televise. Ai maise i fe au tatou te whaalongolongo i ei leitio. E au mai ei mal fe au ta ua. O le ola mataala ma le soifua maanga whangafa. Ai meise o tatou o taitai. E pui si o tatou atunu. Ina ia aua lava ne io o mai nei sa wanga. Ma fe vai a inga. Ona o tatou nunga whaatangata. Ona e tatou te le iloa. Pe mawhai ona tatou manu malo ai. La ua whionga i whongwhita lai. Ona o a o se tasi o sui o komiti tupe. O le ana o ni nai manatua lau tele. O le a whola si atu. La ua whionga i whongwhita lai. O le tatou tala whatau o le tupe lua whelua su lua whelua su tolu. E fitu se lawa luiva miliona tupe maua. Whaopopo ma le valu 5 miliona o sosoani tu usau. Na mawai leo le valu se lau fitu 5 miliona o tupe maua o fuafuaina. Ai iwa se lau ono 5 miliona tupe o fuafua e whaaluina. Lea mawai le valu sulu 5 miliona e ovai tupe whaalu. Na ilo tupe maua. O tau sanga le amawai atu nei ia Iuni lua whelu susua. E valu se lau iwa valu miliona tupe maua. Sa whatauina. A iwa se lau iwa miliona tupe whaalu na whatauina. Ma se lau malitasi miliona tupe ovai tupe whaalu na ilo tupe maua. Wa maitauina ilo sutolu miliona wa whaititia i tupe maua. Pe a whatusatusa i le tausanga whaal tupe o le a umatu. E tolu su 5 miliona wa whaititia i tupe whaalu. Fua ina. I le lua whelua su lua whelua su tolu. Pe a whatusatusa atu le lua whelua su tasi lua whelua su lua. O le tu e tau lai e sewa ai o whainga whaavai tau tupe. E tape nai tala whaatau o tupe. Whaafitai lawa whionga le minsta o tupe. Malpulenga mtanga luenga o tupe. Lea mai tau atu o lo solo lava whainga whaavai i mea sa sawai. Vanga nana i suinga la iti lava.
Mua. Whasilinga o tupe whaalu nei lo tupe maua. Ia i te tonu o le tolu, te simani lima o le tamau ainga. O lona lua, o te tongi o le au whainga luenga. Ia whaatu mawina i te tonu o le tosu lima pasene. O le au whai o tupe whaalu mo ngā luenga whaatino. Mai tau atu le upa mai le whasu lima pasene sa iai. O lona tolu, o le au whai o tupe whaalu mo ngā luenga whaatino. Ia whaatu mawina i te tonu o le whasfulu pasene o le tamau ainga. O lona wha, au whainga no ngā tupe e tālafo le malo, ia i lalo ifo lima sfulu pasene o tamau ainga. Pe on sasa uai i le telo tau sanga umawai. Lona lima o tupe tutongi mo no ngā tupe, ia i lalo ifo ma le lua sfulu pasene o tupe maua. Mānaia. Malona ono, ia le i lalo ifo le fitu sfulu pasene o tupe maua, le au whainga o tupe whaalu mo ngā luenga whaatino. Te sa tono ngā luenga whaatino ia au fia umai mati nae pēa. E mai ta watu, mai abatu fo i whaafautuanga, ona o tato ngā luenga i whaifatasi. Se i tanga ia ne lava, ona ele se vaenga o tato physical strategy, o ta ua i se so tanga, po se linkages, sustainable development goals. Lea ngā lulue umai ai, atunu o le lalolangi. O lo mai tau mai a tato paanga, pe ona whai atu o whautuanga. Lo mai tau mai a tato paanga, mai te tonu, o le isi lea vaenga tā ua, e ala i ona whaamatu umai a tato paanga, tupe whaame alofa po grants. Ona o atunu umalalangi, e ngā lulue uma i au sia goals i es fulman fitu. Lea fiso o tai ei ma SDGs. Ma tatou ngā luenga i fuafua e au sia i lea tausanga ma lea tausanga. Lea i elita i ala mo le lumana i manuia o Samoa. Ma i elita imi e li poti atua i Samoa i tatou donors po partners. I le tūlanga mo i Samoa le au sia o SDGs. Ai me se lava le swinga o le tau. Lea wa avea ma risk no me la tasi. I le lalolangi. Wana o se tu walalo. O lona lua, o le 5 miliona mo i tu malo, whawhetai, mānaia. E mai ta watu il whaatu peina o le wha moe tā ua. O lea ua toi whetu una i le telo ngā luenga sa whaatino le malo, ai wha matu watu i tua. Ina ia ave lava le whaitalia le tu malo, ownership. O se whautuanga, lau whionga al minsta o tinama tamaitai, ia e me se lava le whionga al minsta o tupe, ia ma oti whainga whaavai. O le toi li poti mai o i tu malo, mo le whaonga ina o ia tupe. Whapea fo ni asia singa, ia tina e whai. Ina ia mauti noa, o loo whata a vale lava le tupe, a wale atina e ino le tamau ainga. Ina ia tau nuu ai le sini, whaama ite ina, o le whaatupola ia o le tamau ainga. Pe ona whaautu i eil tatou tala whaatau o le tupe. Lua whelua sulua, lua whelua sultolu. Laua whionga le minisai le mana o mia lau tali mele te minene mai maua i o minute. Ai, na ofesilia tua. Le vaenga fo ilea mo polo keti mo tina me tamaita ila o whionga minisai o tina me tamaita. Lea iei le vaenga sa iei mo polo keti fo ilea le sawa ino tina me tamaita. Wale o to iei ia ni vaenga whapea. O iei tono le atunu. Wa lewa maita watu wale o to iei sea. Vai ngā tupe e pēna whai atu se i e saunoa mai le taimi o lau saunoa ngā wha minsta. Lau a whionga le minsta o ngā luenga. Whafstei tele lava.
Mo le awala ngā lue lo nu le whalima. Le sa amasai ne lua whelu sutasi i anto e tā hofi lea. Ona o nisi o mafuanga le maalofia. Whawhetai lana o uo o atu lua vai asta lua iwa maa e ale ngā luenga. Mo mo le toel whawhetai lau fionga ma le pulenga le LTA. O i tu ai ngā tina e ia. E fia tele whai pule e asiasi iai. Awa fo i wa maita wina wa nga ia iluma i uta le nuu lea. Awai i le ai se me tua i la tau e lata tele le sami. Ma wa maita wina i fo i le telo whaatoanga wa amata o na alwani. I uta i le mele wa suanga i le awala whawhetai. Na paua si au fesiri. Ai se i uma fo i e tali mai. A fia faise mato a wala ngā lue. Ai whapea wa uma o na wa ai. Pe ono se lau wa whewhai ai. O le ale process. E a watu a toa le ono se lau wa whea au tō. O na umai leo le LTA e whai. Ia. Te ilo lava na wa lewa na e lau tali. Ia. Wa sa maita wina le ta ua whainga whaavai e nisi o fionga i minsta o la utal sanga ma le anganga whaaloalo. Pe maua mai ni kopi o whainga whaavai. Mo le sila fie sui mamanu o le Palemene. Awai ne ito e fesili atu i nisi o mata upu i e fesili. So o atu ai mato. Ma mato mala malama i fo i whainga whaavai. Awai ne ito e whaamai maua le taimi. E whai atu ai fesili pe a mala malama i whainga whaavai wai ei nei. Ia, mea muli muli. O le si itia o le pensini ma le swau. O se tūlanga wa beyond our control pe o na maua le tele o saunuanga. Au te tonu a o tatou mtawhai o i tonu lea. Tatou taitai. Ai me se pūlenga. E mawhau i awala e tau whaititia ai le tau o swau. O leo ti loa, wa lava masotoe mata pena le tele o tane tele swau. Le sa alu e sa so loan si tau sanga o tuana. Sa au mai o le OPEC. Wa lava ta pena sa so i tane e utua swau. Wa mautu foi. Pau se manatu. So i tanga iane. Po watai umal kon karatse a supplier la e nei. Ai so e whaise si tau o fonga su e mai se supplier tau ngufie. Wana astu alalo. Ia, ma le toi manatu al nei o nei usu ngā fono o te usita i te lelo teimi. E le tu ua pelo matau tiute fatina. Tono le mautal nei o tu alalo. Le sa o mai tawina sa whaaleo i ngā tufo i se tasi. O tina aina ona toi whaalua ina pea. I sau noa ngā whionga i minsta. Pe whaatala tau sua. Pe le ai foi. Le whaapea mai se iloa pe whaini ati na e lo tu malo. Au te tonu wā o lai whaatala tau sua. Ai pe mo i foi. Wha mole mole. Aua. Aua ne ia vea le toa ta mai po le se o sui fai pule. Wha mole mole puni tia ai wha manuianga mona i tu malo. O le tatou ngā luenga i fai whaatasi. So se wha manuianga le malo. O tatou uma o le malo. Ia launga tasia uma i tu malo e au noa. Ma le misi o se si vaenga. Ia leanga o lai whaalongo longo mai ta lato. Tatou tau fai tofu sao. E sa ili tupe. A wale atina e no Samoa. Ia. Whaamalia tula o whionga tamai te minsta wa misila o fesili lea. Minsta o tupe. Le maita watu le ili vanga tupe mo forensic audit. Nā no fia malama lava. Ai se i uma e tali mai. Po le ale e se senga. O le forensic audit. Ma le performance audit. Ma le financial audit. Po le mea. Tu whatasi me lua. Ia. Au te iloa nei nā to mai.
Ia, la ua fionga fonga fita lai. Tai. Le ua ta oto atu se la fo vale ne yusu ngā fono. O na ele o ta ofi. Ia, o le a fo i leo tina mata mai tai me le ala tau e sifo. Le a se upu le tau ngā maali e wha fonga anga a se whanatu fo i ua. Wha pa ia fonga. Ia tō wha malie mauta malie. Alo whania le atua, lo malosi la ua fionga ile. Fonga fita lai. So se tūlanga mo mia a wati uti au lau wala awina. Maua lau tō wha wale whatau tainga o le. Mauta o Samoa. Ia lau fionga i sui Palemene. Ia fua i tō wha poto. A wā lo lango sua. Le tō tau mua i sāfo lau o Samoa. A tō wa fionga i minstal ka peneta. Maua lo tō malosi mal tō wha mai le tua e sosoani au tō tiuti. A wai le whaingo fie. Anga le fo le tua le malosi. Ia mawhina ngalo minsta lango. A wau tau tiute lango sua. Maua fo se malosi o nei tue a ngai al malo. Sui te tai. Whape sui usfono komiti wha Palemene. Sili lato tō wha ma le soifua wha le anganga. Tau tō lua i nai whaiva ma tiute o le wala awina. Anga le fo le tuai whaurulunga mtanga luenga whalapa tutonga al malo. Mala tō sui lo tato mafuta nei po. Le tapua inga Samoa. Mai e wa yei tō whinga le atua malana au whainga luenga tutofi. Se ia o le fuanga lalo vaua. Anga le atua. O ani mala o fau mai. Tau ina tā ma whaapoi. Ai fo lawi langi maa le sao Samoa. Sio i tu maloa la tau e sifo, ia whapea tina mata mai tai umo Samoa. O lea ua, tau fia manusina ina ua toa. Pea langa o le vasa sa fea ngai ai. O lea se vai, se tō wha, e le tau ta mali i sau tō wha fonga. Ia, tō wha malie mauta malie, anga le tele le atua, tato i tu malo. Whapea tina mata mai tai umo Samoa. Ia, whaamuli mali aile whaastai le ofisa. O loo tautuaina le Palemene. La matau tala lea mal whaaloalo. Manuia tele nei pō. Manuia sui mal umar nei mauta. So e fua. O. Ia, ua whamalo, whaftai, saunoa. I lau fionga fo le sui mamalu. Ia, o le sui fo i o tinam ta maitai. Ia me se foi o le tatu tu malo wala tau e sifo. Ia malo a mo lo sao taua. Taua te foi lo whasoa. Lava foi lo si fia i tu langa tau tupe. Ia ma to mai foi. Ia le lava e te whautua tonu i tu langa. O lo o ngatasi lava. Whainga whawai. Ia man whamoe moe nei tala tupe. Me le malo whaftai. Tai whautua. Tai foi so swani le mistau tupe mamtanga ruenga. O alfa ton fo lau ma fatinoina ia o le tulanga tau te mau ainga o le tunu. Ia waftai fo lewa mau fo lau saunuanga i whionga i minsta ia uloa masani au lo te maitai winga fo minsta nei ia langa o whainga whawaia ia mo le tunu atoa wha mo tatu whainga malo me le ia tonu ese teimi sauno mai whionga i minsta ia i le tulanga piona whataua mai foi e rua fionga i suitina. Ia, le foi whaafonga mo le toa ia. Pa ia kapineta, me le ia malo whaftai mo sao taua. Taua foi le teimi wā. Whaatapula ina whaatulanga ina. Ia, le lava e malo wā lango mai tatu. Fua. Lea whaftai. Ia, ua maua la noa stasio tatu suis fono. Ia, watu la ua. Saoni mai le. Ia, le safo e o le. Sui maru mai whaasale anga numero lua. Ia, stasi fo i o sui o tato komiti. Ia, po le fiong fo le minsta lango tupe. Lau fionga mangele. Ia, lo wa manon ne. After atu i lau fionga ele. Fiong fitalai mo la vanoa. Whaasoa i fo in langona. Ia oni motu ngā awhai
Whai masao se o tu malo, tu sai o le tala whatau o tu o le tupe, lua o lua tolu. Ia, sa tau iai ale langona e, o le aise la unga. Ia, ua matua fia si o utu malo le matou whelo inga male. Ia, na se ima vai nei. Ia, ai, o le a tau mawhai e tupea se sao. Ia, whainga tā fo i le lātou tapua inga, ia, mai se fo i o le tala whaatau au tu o le tupe. Ia, whai mai le pese o le whai salamo. O tala mai le langi le mamalu o le tua, ai whaalia i le vane monimo ngaluenga mamana o na au. O le ua tātou poto i le vao manu. Ia, ai fuli whaoa le vao mala. Se mea i nā mātanga o fie, se Palemene no nofo fatas. I le fia ma le whiaru whanu. O le whinangalo leo le atua o lea e whaavai ai Samoa. Whaftai atu i lau whionga i le Fonotaga, ia mo le tausanga mo lia, tai au o whano. Wala ulia i le ngang o le atua e whatasi mai. E le maota nei e maiseo sui mamalu o le Palemene. Ia wala tātou whaasoa te tau i le tamau ainga o so tātou atunu. Ia tauia i nau whapoipoi wangana, whaalofu sao tupu mau whaatulou. Ia wala pau o le alo whao le maota nei. Le fio lau whionga i le whaautu tasi o le maota whono Samoa. Lau whionga i le Fonotaga. Ma le Palemene o Samoa. Ia fiolo fionga il sui Palemia ma le kapeneta. Ia tainane fo i le fio sui minista. Fiolo fionga il sui teitai. O le nai tu ma sui mamalu. O le Palemene o Samoa. Ia avea fo i le nei taimi e whaatalo whatuai. E le au mamalu o le malo. Ia malau masiofo. Ia, lau whionga ile, sui o fono sui tofia, ma lau masiofo. Whatalo whatu fo ile tu tino whamsinonga. Fio lau whionga le whamsinsili ma lau whaltua. Ia, malma malu o le whamsinonga. Ia, whatalo whatu i lau sunga ile, whai lau tusi o le fono au. Ia, ma le sui whai lau tusi. Avea fo ile nei am noa. Whaatalo whātua i whaurulunga ma tanga luenga te tasi le malo. Whaapea whaala potpotonga ma pisinisi tū maoti. Al tātou malo i outou tūlanga whaalupelupeina. Ua whamalo le tauata. Malo le onsai. Tiute ma whaiwai ngā luenga whaatino i le aso ma le aso e le whaingofie. Ka wale tautuaina o le whainga malo ma le Palemene o Samoa e maisio sio tātou atunu. Ele tau selu atu. A wau tō masani o tō whaiva alo filima. Ma lo le whatotoa. Lau whionga le Fonotaga o te taltonu o lea ua mai a ona papai ti au le tau tiang. Ma pai lango pa ia ma mamalo Samoa. Ya, a wale nei tai au malaso. Ona o manatu lea. O lea au le toe tō loa muloa pe o te toe taia le tū te whaitoa. Sa se li ai sa vesi o leo. Peo te toi soli le whawhau tapu ma sao whatama soli inga i pa ia sau ngata. Samoa le atu no pele. O Samoa ua uma ona tofi. Mai le tai sama sama o le tui manua sa ia pa ia le tai ula o na whanua. Na tau wilo ai manua malo. Pa ia e tu mau. Mau sali e o ai le whaavau. Pai o so utu malo pele fasale le angalua. Pai a wā vea tua fui fatu. Pai a wā malai loa, malai tele, mata vai. Pai a wā po atam fale mai. Pai a wā maotam fonga te fua. O maota e afi fio ai ainga. Tapa au.
Ia, paia wā wharu polu o tō whinga. Tā poi maia, ma le manuia. Tau mo whai se sao, ia wāna tala, whātau au tū al tupe. Lau whionga le whongwhitalai e moli atu le nganga whaaftai i le awa noa e ngā lue ai o stasi o le komite o tupe. Tupe maua ma tupe tutongi al Palemene. E fia mamoli fo i mwha mawina le nganga o le whaaftai. Ia i le whionga le tamai tai minsta o tupe. Le whionga ia mulpola an rosa. Ia o sia u minsta fo i lea. Ia o te o mole atu le nganga whaaftai i la uwhionga. Ia maisio le pai o le matanga luenga. Tala whatau au tu o le tupe, lua olu o lua, lua olu o tolu. E leo se ngā luenga whaingofie. E leo se ngā luenga whaingofie. Lau uwhionga le whongwhitalai e tā ua i le mai tau ma le whaalongolongo le whelanu lanu wai o saunuanga i le maotal nei. Whaatau i tala whaatau au tu o tupe. O le tūlanga pangatia wa iailu tātou tamau ainga. E universal. E fo ia awhiai sia tunu o le Pasifika. Ma le lalolangi atoa. Whaafitau li pei o le COVID. Suinga ma ale o le tau. Ia maise o le CTI o le tau o le suau. Ia tūlanga fo i pei ona o tau sila fia i nā tunu. O whawhitau li nei e tolu, onga. Ia wā fia ai le tamau ainga. O le lalolangi atoa. Ao fia tu ai ma le tamau ainga. O seo tātou atunu. Ai o le maitau o le nei tu malo. O le tala whaatau o le tupe lua olo tolu. E le se whawhitau li o iai. E wana o fesuia inga, ma fetuna inga, tala whea ngai e o ngā tasi ma mea wa ave iai li wha mua le whainga malo. Mō le nei taimi. Ai a whai wa vea fesuia inga ma tūlanga wa atangi ai se pa u i le tala whaatau o le tupe. Le ai whaatula i mai e le fisili. O le a la le fafo le whawhitau. O le talia li tu malo le nei, tātou o e soifua maola, i mea o tātou maua. Ola e fuafua i mea o fua i mai e le tua i o tātou lima. Lau whionga le whongwhitalai. I le mwhaina toi a ngā i tua le tātou soifuanga, tūlanga na soifua i o tātou tua a o mawhai. O te tauwhi, o tātou atonu nā tina e mai le ai o se mea. Al sili le mawhau. Na whawhewheo na whatula i mai Samoa mai le ai o se mea. E o tātou mātua, o tautua āmanu tātou mātua. O le upu e whai ta mau ainga tau whasoa o Samoa. Mai ai le amatanga e o mai le so o Samoa e mātitiva whaafsanga. O a lava tupe ma le tamau ainga, sai a ao tātou mātua. Ainga nā na soifuai. Ai sa maua lava le fia. O le sona fo ina mo tātou ni tein. O le lava le whasoa, a le atua i o tātou lima i le nei tala whatau o tua le tupe. Tātou walua i le nā. I le mea e au pitu silio na whetau. Ia matala whea ngai mo le tātou atunu. Ia nei teimi. Tal tonu fo ila o whioka le whongwhitalai e. Ia i al tal tununga e lei soona filfilia ma tō fia i tātou a vea ma taita. Tātou atunu ui le nei vai tau whainga tā. Tātou wana whapolopolo e le atua e tū lai mai le teimi le nei. A vea ma te tai o tātou atunu.
Whapea fo i le whainga malo, mutula i nei le foe. Le ufionga il Palemene, e malau ka peneta. O le whamai male, maunu i tau whaaloto i whale, e maisio lu i tau whaale vao malo. Ia, o le ngang o le neitu malo, tatou onu sak. Whamalo fo i le, lava papale. Whamalo le, tali ti ngā. I le whaingo fia ne yaso. Mai o le vaai le neitu malo. O le a le a luifo i lalo whawhitauli. O le a ea e pēr i lunga. Mai o le a fotua i mai nisi whawhitauli o ngaonga e siri atu. Ai ua lava le neitain. Tātou te tā pena pena ai mo nisi whawhitauli o ngaonga. Lau o whionga le whongwhtalai fia fsosoani pēr neitu malo e tusau nei lava fasili. Ia, ta ua fo i le mawhawhau ma le langona. Ia, le au mai o ni solutions, o le au mai o ni tali. Ia, fisosoani ai. Tūlanga ua whawhita auli ua tūlai nei. Lau whionga le whongwhtalai e le iasa o ngā tātou tisanga vāvā o ai tulou. Ia, i le 4 miliona o tupe maua. Ma le mau miliona. Ele i maua o tātou tua a ia mea. Ai olo o fia ai pēr nisi tangata o le tātou atunu. Olo o mātitiva pēr nisi tangata o le tātou atunu. I lātou olo i lalo le poverty line. Tele ainga. Ele i o iai le sua vai ma le tise. Essential needs of life. Lau whionga le whongwhtalai, o le ainga, o le Iuni te whaavai lea o so se nuu ma so se awhioanga, ma so se whaala potpotonga. Mai lo tatununga, o le whatu atoa lea o le wha mapu eina o le tamau ainga, iona i tu uma. A mapo ma popo le ainga, manuia nu. A mapo le nuu, manuia le tu malo. Mapo le tu malo, manuia Samoa. Sa fo i mana leil whatulanga inao tātou ainga. Manuia fo i kalesia, ma so a se whaala potpotonga, tono so tātou atunu. E iai se vaenga tāu o te whio o iai mai le matou fasilfa inga ma tanga luenga. E iai le matanga luenga ea ele te anga i eisi whamtalanga lau whionga whamtalai. Ai ole e peo ie au mai ai ia le langona lea. O le tūlanga lea i le sales tax. Le lau whako le sales tax lea u whapopo i lunga o tau mawha ia e lea sa tātou te pisai fo i o le sin tax. Ia ole matou wheloa inga ma le ofisa leo Kidney Foundation. O le tala le fomai. Te lele a fianga o le laisa tulou. I lo tātou soifua maloloina. Nei lo le talo ma le whai ma le mea ai Samoa. O le ripoti al format na matou taladoa. Walata i le lua se lau i la tau wha mamato to tu lou o le tātou atunu. Ai ua ova atu ma le wha se lau tangata lai wha tali e wha solo atu i lunga ni fo. Wha mamao la tau toto. O le mau o le format e leo stūlanga malolo ina lea mo tangata Samoa. Ai olo tau mo fai fo i fai titia le fo i numero. Ai panga lea. A le suia le tau mafa. O le a ngai pe i lunga le fo i numero. O le tue lango nai le papole la ufionga le fongftalai. O le tau sanga pito i le ititi wa a fia.
whamamala toto. Fast food tausanga. Fast food tausanga. Mai ai fo i alo ma whanau I lalo I fo le luas food tausanga. Ua whamamao la toto tulou. E mafua mai. I se siama ua sao I le toto. Lau fionga I le whamawhitalai. O le mafuanga leo le televavi. O le fua numera. O mea tau mafa. Our daily consumption. O le tūlea lau fionga. O te langolango ina ai. Le foi strategy ale. Whenga malo. Lea e whaataunga tā ai mea ai nei wa fi ai le soifua malo loina. E mawai le suka ma le toto mawalunga ma tūlanga whapena. Ia. Lea ua iai le sales tax leo whapopo I mea tau mafa nei e discourage ai le consumption o mea ai nei. Mawai e tātou nei whamai ma ono wha le tonu ai le soifua. Ia. O le nganga lea lau fionga o le tū le lei lea I le matau. Ia I lea fo I whaapoponga ua iai I lea la fonga. Ina ia fesoa soani, seisi tū. O lea ua fesoa soani e sefe mai lo tau soifua mo lo tātou ola. Ia mai lea afia I nei whaamai o ngaonga. O le tau mawhainga. O le tau mawhainga. A le malo. I se isi a wala I nei mwhai ei o na tuu I titia. Nei whaamai te tono o le tātou atunu, whaamai le pisi. E iai le ufa Britania e whapean sau noa ista so te tai o sia mātou e kālesia o maliu President Monson e whapea. If we don't try, we don't do. If we don't do, then why are we here? A le se tau mawhainga. E le se me whaia. A le ilan tātou me whai. O le ala le. Mafuaanga o tātou iai nei. O seisi vaenga tā ua e sosoani ai ia I tūlanga ia o le vaenga pe ona talano atu o le tātou tau mawhai tātou te ola masoifua I mea o tātou maua. Ia lua, ia tātou tau mawhai e whatuatua I le atua soifua ma ngā lului. Tu esele, pa ie. Ia wala whemele fionga le atua. Ia ole, I le ofule, pa ie I le ofule. Ole ngā lui. Ia ma le vaenga lona tolu. Ia ole whasoa lea le malo lea ua iai le tai miliona lea o lea avatu I le. Io tātou tātou tu malo. Ia e whai ai ni tātou atinai, whai mau manga. Ia, whai tonga whai, tonga ta mū, tonga umala o tonga ufi o lea lava, whonga tau mawha. Mea ngā whatia mwhitau I mo tātou siusi o manga. Ia, tu I lalo. Atinai pe o le pāmoa, pāpua, pāmamoe. Ia, whaatau hui neo me whangotai, whaalelei ai lau, ia tūlanga e mnau mia mo ngata I whale. Lau o whionga le whongwhitalai. A mata o na whaatino mea nei I le teimi nei. Ia e ono ane masina o sele. E ono ane masina o sele. Tau mawha e le mawai, whaai titi ai. Ia tūlanga o le soifua maloloina, tūlanga o le afia. Soifua maloloina, ma lau whionga le whongwhitalai, manatu fo I le nei sui. Tasi lea tali o le whawhitauli, tātou te mau ainga. Tali fo I lea o le fsili, whawhia ona pia o le fsili pia whapete, o toi sau sisi whamai, sisi variant, ma toi lockdown tātou. Tali lea. Tātou o tātou te ngā lulu e le taimile nei. Ia toi sau le si whamai, ma le si lockdown. Ia ua. Tātou sele I mea e tua I ai. Ia
ia o tātou ainga manu. Lau whionga ele whongwhitalai ia ona ele tangi sā ia le nei tu malo manatu fo'i o nisi o mea ua umona tā uai taimi usola i le launga whataupou. Ia, ele toe tā ua o le lava o silfia i le whionga i le minsta nei mana onga fo'i na tu inatu. Ai, tasi asi vaenga lea i salfo'i o le ua silfia i le whionga i le minsta o siusio manga. Ia, ia ona o whanua fo'i al malo le iuta ina il matonu i iwa. Ia, ia il fuafua ngai. Fausia il ofisio sio matu tu malo. Ia, ua ia il tausanga, ia, whai ona wha matu mai nisio ele iai. Wha ngai wha waile matu ofisa. Ia, manisio ati na e o tau fuafua mo sio matu nuuma. Ma le tu malo. Ia, a o ngatasi fo'i mafuafuanga le malo. Pe ona iai tūlanga o le toi wha matu mai o ele nei ia li ima whaipule o tu malo. Ia, ua mātanga o fia tele na fuafuanga mana tā penanga. Ia, ia ma nai vaenga whapopo ia i tūlanga o awala. Ia, e pe ona ile awala sio matu nuu iwa. Ia, e ina i ile awala whata amilo na ina eo soa tui vai fau. E na alua ngā ile. Ko risio mata e vave ma. Ia, e wale anga le awala. Ai, o i le vai le nofo anga lea. E whaia si to a tele, si tele o le traffic e iei i. E le ngata o ta vale e whapea fo ia. Ia tangata, e le ngata o tangata o le matu tu malo. Ia oisi fo i tu malo, o le kolisi le yuta i mata e vave. Na iei na, iei ma le primary school, iei ma le Prince Edward Park. Na whai iei ta alonga. Ia o vaianga umana, ia atua i ma le matu ofisa, i o whapopo atua iei ia. E pe o le nganga lea ina ia fia wha le leia tūlanga o le awala lea. Ia ona iei fo ina i polo kete fia whai ina mo le saunga le mu. Ia o mamalu o so tu malo fe malanga ia i lea vaenga malea no whanga. Ia e maiseo awala so no i sa la valu. Ia whapea fo i ma vaisa ulu. Ia, na ona ta ua whailo atu whapea nā. Ia ai ona atu e whamanatu atu fo i le whionga i minsta. Ia e seisi a vanoa e whelo iai. Ia ona manatu lea lau whionga i le whonga whatalai. Ia lea fo i ua lama whai ule tātou taimi. Ia pau i o nei o se whaasoa i le nei vaenga o le afiafi, e mo le tuaile nganga whaaftai tele i lau whionga, ia, ona o le avanoa o maua e se o tu malo, ia, whaaftai fo'i e le whionga sui Palemene ma le kapeneta, ia, me se o le taitai, o le sui taitai o le tua ngai, ma le nā fo'i i tu o le mota, ia, me se o ta ngaluenga o tātou whatas, ia, le lava on sa ia wā, ia, ngaluenga o le nei aso. Ia, alofa mai le tua, pula te tele, ia, le nei a fiafi ma tūlanga o toi o le tātou ngaluenga, ia, alofa ngia le whainga malanga, ia, la whionga i tamaitai Palemene, ia, malana o malanga i le mwhaiona. Toi wha taunu mai ma le manuia, ia, i so o iluma tātou whailo. Ia, i pa io se o tu malo, ia, vai a malima nei au na wā ia tātou tu malo, ia, le nei taimi e whao ngā ai le. Ia, le ola ua iai le nei taimi, ia, o alava tūlanga uma, ia, tātou whailoa i ma whetuwha, ia, ma whaasoa mai fo i le sosio le tō whāma le whautang, ia, o alava le tau moli ina o se sao le tātou
tu malo i ona upwhai. Ia o le upulea ma le langona, le uwhionga le whongwhitalai, ia e mamoli atuai le anganga le whaaftaitele, soifua mai a manuia. Ia, ua malo whaftai, sao noa le sui mamalu, mai whasaleanga numero 2, ia po le minsta lang fu tupe, lau whiong mangele, ia stasfu sui o tatu komiti, ia malo a whaftai whasoa, ta ua fo ia tō whiro inga ma tāngat wenga, ia mwhautuanga fo tūna mai a mesale, soifua malolo ina. Ia le fu whafunga ma le toa al mauta, tūlanga walawa tau pui ngā le soifua malolo ina le tunu. Ia mele, ia malo whaftai, te fo whasoa, ia mese fo nisi o, ia o manaonga tāwari tu malo, ia le ua whafunga tu ma le toa al tātou kapineta. Ia, o mai tau atu pe ua la lata tātou te malolo, e manatu foi, e to teren tātou sui, to e au mātutua, ia, mara tui tai tai uri tua ngai. Ia, na tua tuore tai te fono, ia, an whapena foi, whanga solo te kapineta, ia uilea, ia, tātou sui fui e lea sua tai au, tātou sa iri malos, ia wa foi tātou ngā ruenga, me lea, ia, le umare nganga o le whaftai, wa malo, on sai mala pale tātou maota, ne yaso atoa, ia mana ne foi pō. Ia e manatu wa taun whais tātou malo longa, wha malo lava le usfono, ne yaso mana ne fiafi, whaftai Samoa lau tapo inga, o lea wa ik mana manuia ngā ruenga lau Palemene ne pō, e te tununga, lo manuia pēa si o tātou tunu, u lea lofo lea tua, malo tāpuai. After foi farulunga mtanga ruenga fala potong tu motel tatu malo fa malo on sa in yaso ne foi po ia fa mnia le tua yu tonga ruenga fongi le tua le afio atu tatu motel ne po ia tatu tau cielo na lofa le so tao fa wina tatu nga ruenga mto manga tatu fono ai tatu te tolpo te ta sangatu sus fono bainga ngai fo maunga numero 2. Ia, te whai o mea tātou Fonotaga se tālo. Tātou I fo martaru, so whatu māle alo ma le nganga pa ia, amene. Whawhoi pēle vi inga ia te oele tua o le mātou ta mā. Whawhetai ilo alofa tuli loa, a wā Samoa malo na Palemene. Mātou wala au iluma o la wafio le nei tū lao le fiafi le tua o le mātou ta mā. Wai urfe au mana ngā ruenga sa e tofi mātou te ngā lulu e ai tū mau pēlo mātou whatau waa. Tui nā tui ruma o lau wa fiore tai o se mātou wa tunu. O lo whea ngai ai mausu ngā whono ia tunu e ma mātou mauro wa lofa ma lo wanga le lei. Le tuol mātou ta mā wai urfe au mana ngā ruenga le nei vaenga o le fiafi sa e tofi mātou te ngā lulu e ai. Tu mau pēa le whatau waa o mātou tangata. Mātou wala au lau o fio, le atu ua le mea nei, ni lingi mai lau whamanu ianga I rungo le nei Palemene ma Samoa atoa, ai fo I pēa le vi I ngai lau o fio. O le talu lea ma le o lenga la tia te oile tua le mātou tamā, sua fol tamā le alu ma le anganga pa ia. Amen. Alo, whaftai, o te whasisilatu, o tolpo nei tau manga al fono au whetu la fono. Se iau lia li tu la iwa tolsfuru I le tae au a tae au.